Tingalin sujati celang. Nah, né to kéné, kéné nyén adi, adi Sang Rasa Utama. Yén suba sida nglarang ané madan betel tinggal, nangun tapa brata semadi, sujatin to ané sida ban tumus adi. Punika ya bulak-balik. Pidabdab iraga nglarang ané madan nangun semadi, betel, tinggal, celang, tuah to maka bulak-balik maka dasar to nyén adi. Sujatiné nemu galang. Di sajeroning nangunang ané madan tapa semadi, yén suba lantas sujati celang, to ané ngawinayang galang samplah to kéto adi. Lamun bisa mangingetin. Bilih-bilih raosang beli tekéning adi Sang Rasa Utama. Lamun suba sida nyén I Déwa, nyiksik ané madan padéwékan, nyiksik sila laksanan I Déwa. Wah. Sipatin ragané jati. Maka pamekas sing ja da lén nyén to I Déwa, susilan I Déwa, trikayan I Déwa idup di jagat sekalané. Suba ada pada ditu. Nah, buina jani beli ngraos tekéning I Déwa. Suba makejang ada pertiwimba di sajeroning angga sarira. Lamun bisa manunggalang. Nah, né jani kéné, kéné to nyén adi Sang Rasa Utama. Lamun suba sida nyén I Déwa masikang, nunggalang di sajeroning paidupan, di sajeroning angga sarira. Buana agung Buana alit. Sing ja da lén pelapan I Déwa ané madan ninakin. Ninakin sekala kelawan niskala. Ninakin buana agung kelawan buana alité, sinah gumanti Déwa mapikolih. Uli. ditu. Wetu warasaning tingal. Adi Sang Rasa Utama Sang Abagus Déwa. Asing-asing ta saking semadi, tuah ento nyén makadasarnyané. Sida betel tingal, celang, ta I Déwa mapikolih. Pangrawasé mangda terang. Nah, ada nyén lantas ané madan paidepan. Ada lantas ané madan pangrasa, apang sida nyané Déwa nunggilang terang nyén to adi. Nemuang manahé ning. Yén suba sida galang apadang I Déwa nunggilang pikayun di sajeroning nangunang semadi. Dikala ditu sida I Déwa ngametuang ané madan manah ning nirmala. Gening sujati mulya. Nglantur jani beli natasang ané madan ning, ning suba madan sukla, sukla ané madan kedas, kedas suci ning nirmala nyén to adi. Punika wantah patiti. Asing-asing jatmané ané nglarang nangun tapa brata semadi to adi. Tuah kadasarin, katekaning keneh ané suci ning nirmala. Nanging becik kang ngelingin. Sakéwala tenyenadi Sang Rasa Utama, becikang nyén dikala I Déwa mratiaksayang. Buka putih putih talu. Pinakaning pertiwimba jani beli ngraosang to adi Sang Rasa Utama. Cara putih taluhé jani beli ngraosang. Sampunang ja kasamaran. Yén makrana beli ngraosang putih taluh, putih taluh setata putih, yadiastun ada nuda tileh putih, da nyén samar sarwa anaké buka adi. Ya. Yan samar rasané kari. Nah, lantas di sajeroning I Déwa ngugunin asing-asing sang nangun tapa brata semadi. Lamun nu kumeng, lamun nu samar saru nyen I Déwa mikayunin. Nah. Dondén ngugu kari keteken. Ban sétan. Ih, né to adi, adi Sang Rasutama. Lamun nu samar saru di sajeroning paidepan I Déwa, da nyen I Déwa énggal ngugunin, sawiréh nu ané madan sadaripu, nu ané madan indria, raksasané ané mamurti to nyen adi. Ya.